Ready? Ready! Guess the superheroes by silhouette tayo. Kasalamin. Yeah. Batman. Sino? Batman, tama. Sana itim na lang binigay niya sa akin. Ano to? Kilala ko na. Si Ant-Man. Tama, Ant-Man. Ano? Captain America. Tama, Captain America. Ano yung may sungay? Ay, kilala ko yan. Si ano? Demon Slayer. Hindi, yung babae na nalipad. Ang pangalan na ito? Batman Girl. Mali. Si Batgirl. Ano ba yan? Catgirl. Si Peter pa. Si ano? Ano ba movie yan? Wolverine. Mali. Wolverine. Babae yan eh. Alam I think Wolverine girl. Oy, sa kanya na. Ano? Deadpool. Si Deadpool. Mali. Catwoman. Ito Catgirl. Catwoman. Si ano? Yung apoy. Ano pa? Firebender. Cyclops. Yun. Tama. Apoy laser pala. Apoy tuloy eh. Ay, sweet. Ayun ba? Ang hirap pala ano? Parang alaki yung gawa ng dito. Mr. Stranger. Doctor Strange. Tama, Doctor Strange. The Flash. Tama, The Plot. Parang ano eh. Sa banyo ah. Flash? Ano? Yung rider. Ghost Rider. Tama. Ayan, Ay. Iron Man. Mali. Hindi, yung inyong kulay green na flash din yan eh. Kuligrin. Si ano? Green Flash. Hindi. Green Lantern. Tama, Green Lantern. Green Lantern. Oh, inulit. Ayan. Kilala ko yan eh. Hero. Yun yung mga favorite hero ko dati. Oh, Kala mo. Kala mo naman. kala mo talaga hero talaga. Aso. Ano, parang aso. Hindi yan si Hulk. Hindi. Si Hulk ba yan? Hindi. Hindi nga daw, di ba? The Hulk. Superman. Mali. Ang dami. Kilala ko yan. May sungay yan, di ba? Tapos kalahati lang. Kalati yan eh. Hellboy. Tama, Hellboy. Hook! Ayun oh. Tama. Ayun, nasagot ko kanina. Oy, Hulk. Ah, Ay, kilala ko yan. Basic. Thanos. Yan eh. mali. Thanos. Iron Man. Tama, Iron Man. Nakagaling nga pala. Ay, kilala ko yun. Robin! Tama, Robin. Oh, di ba? Robin. Spider-Man. Tama, Spider-Man. So, yung... Uy, ang dali din. Kevin. Si Thor. Si Thor. Mali. Wonder Woman. Mali. Oh, Wonder Woman. Niwala. Si... Storm. O, sabi niya si Storm yan eh. Okay. Ang hirap naman ah. Dinura mo pa. Wonder Woman. Mali. Yun yung sagot ko. Nutot ako. Wonder Woman, may buhok eh. Buhok babae. Superwoman. Okay, ganun. Si Supergirl eh. Supergirl daw. Si Supergirl. Oh, yung... Thor! Tama, si Sa Thor. akin ah, hindi ko maisip pa. Alam mo, nagbibiro ka ba? Sana i-blurred na lang. Naglalaro ka ba? Wolverine. Ah! Si Wolverine. Yan yung naisip. Si X-Men. Yeah, Wolverine. Wolverine. X-Men yun. XB. Ah, X-Men. Wonder Woman. tama, Wonder Woman. Alam ko yung background din. Groot.